e mua ona toi 𝚜𝚙𝚎𝚘𝚎 le ainga o le tole nei Taeao fou i le suafo tatou li o Iesu Keriso toi falofa ma 𝚜𝚙𝚎𝚎 ai le ainga o whatuatua o le tatou Malū Taeao Faaleagaga i Taeao taitasi mo le atu le whaftaitele ia i sunga i whawhengaina sa seufu i whalemua le iaso tautua mna unanga Local Kingdom TV e 𝚜𝚙𝚎 i le ia maulunga o le tino Keriso i ona tūlanga whalupelupeinga a le sua lau whinga lunga tofi le tua i so se maota ma so se lawa tainani fo i le tapua inga lau au sina o le tala lei tamamtina matua toi 𝚜𝚎𝚎 toi lau tolu kalame le fo i aso fou mai le li ma loa fo i lau maua i lo sisi ese o le tatou tapau sili langi le ua wawai atu fo i mai sila mai mo mai o lo o maua lunga pea le wha malo lunga le tua i le ainga o le whatuatua ma lo le soi fo munguia ma lo fo i le whatoitoe la mtanga le lewa yaso i tute mwhaiva o lava singa o lo whenga iai e maise o so se wala wina
o loo ngā lulue ai le whānaua le tua Malū le soifo muia e whatalofa atu si o tātou atu nupele Samoa lau o le tala lei whatalofa atu ia whaal Malū ia whaale atu nuu ia whaale tala lei i le suafo Iesu Keriso le tātou alii ma le tātou whaola e mo le atu i wha Malū ia i latou umalawa na usu seu fo i ngā luenga le Taeao ia le ua mapu fo i malulunga ma vai ainga le Taeao vi ia le li whaftai le awai mai whaftai le mafuta mai ia le ua ngā i atu le tātou Malū Taeao Faaleagaga sa i e fo i foia o alo ma whia ngai ma ngā luenga ma so se whaiva le nei aso whaamanuia tele le tua si o tātou ainga i le nei vaenga le Taeao e le whangaloina tātou ainga i lungo kenga tawailangi le ngati leo so se tautua ma so sa unanga o loo ui o ina ai le tala le lei po finangalo le tua Malū le wha Malū e le se mea wha leo ngalo tau tauti ngai le li Malū fo i le ono sai Malū le sa ili Malū le wawa ai le tua se finangalo le tua mo Samoa e maise o neo tātou tangata ina ia whaupenga ina pe tātou ina ia whaase vaina peo tātou vai le tala le lei o finangalo le tua na ia tātou malolosi Faaleagaga na ia tātou loto te tele ia ao tātou folau ai i le nei vai tau o le tātou au nanga i le li au nei ngalo ia toi mai tātou Malū Taeao Faaleagaga le nei aso o le saulotonga mai le li o le saulotonga ua uma o na toto lima mai e Iesu Keriso ia te i tātou e le o se saulotonga la tātou te toe a vea ma tonga fiti e le o se saulotonga fo i a vea ma amo le polonga ia te i tātou a o le saulotonga tātou te au na ai o le tasi ma lofa ai o le tasi ina ia wha malosia pe le tino Keriso o le tātou tuswai tau nau e lungo le por kalame kaltia le mtau po lima fai po suma le tolu ia o le anga ia toa le tātou Malū Taeao Faaleagaga ia e tali tonunga nau a mae a se tau singa whaaltino le leifoi Taeao ia e leifoi ona whanga ma le tulilo Faaleagaga ina ia whaatu mawinga pea ma wha mausalina pea le tātou whaatu atua i le li ua na o ia tātou te mau ai le sulu whainga ma tātou saunga le muai e ala i tātou whatuatua whapele i o le afionga le tua le whaipuna suma tolu tusi a le apostolo nu ese le kalesia i kaletia le au soi e wala awina o tau le saulotonga tau lava ina ngei a vea le saulotonga ma tonga fiti al tino a ia o tau au auna le tasi le alofa o le au ngani lea man le toe whamalosi atu leo le apostolo i le kalesia leanga o le kalesia wa uma na o auina i le poto ma le atamai whale atua a leo wa whalongo atu le apostolo wa amata ona li liu ese le kalesia ma o onga Keriso na o auina i lato ai ua uma fo i ona whaasaulo toina i lato ma tau wau wa ina ngalo i le kalesia le ai o leua o mon whaasaulo toina i la tau mai le amo al polonga peina wai tomu ai upo la apostolo na ia whapea toi le kalesia kalatia ia o tautu mau o le upumana ia na nei tono le fionga le atua ia o tautu mau i le saulotonga o whaasauloto mai ai Keriso ia te auto ai awani i tau fia o tau i le amo al polonga ia leli o le toi whamanatu lea le apostolo i le kalesia ina ia awane i ai seisi e taitai e seina awane i ai seisi e le liu e seina ona o tonga fiti ale tino ona o tonga fiti ale ti apolo ai maise o mai lei al fili ea e tau fia i la toile i le amo al polonga i ia leli o le toi whafangu lea le apostolo i le kalesia kalatia aua ni ngalo ia te outou e leo se saulotonga na au mai tau te sauloto ai ma pungisā i la outou wa ai tonga fiti ma mai lei al ti apolo ai outou tu mau ia leli
tātou uma lava o whanau o le tō uma o le whaasalo toina I tātou ala ia Iesu Keriso ina ua ia malele mai ia whapea lo utama ai ua whaile nei mo oe ua taunu o inana maua I tātou sautonga inana maua I tātou sautonga na whaasalo toina mai ai tātou I Keriso a maila I o le apostolo whaamanatu le kalesia kalatia ia o tautu mau I le sautonga o whaasalo loto mai ai Keriso ia te outou ai awane I tau fia outou I le amo o le polonga ni ia leli outou wa tau amio tonuina outou tu la fono ia outou tu mau awane I tea ese Keriso ma outou ni ia leli awana pa outou ana mua nai le alofa tuno a o le anganga o le atua wa leo tātou whaatalitali atua I le whaamoe le amio tonu ua I le whaatua ia Keriso Iesu tu mau I ia leli e leo se saolotonga tātou te polonga ai e leo se saolotonga I avea ma awala o le whaitotoa o le fili ma le ti apolo e whaasala vei mai ai I ia leli Vai fai mai le tala la apostolo le kalesia awai le se au ngā li kaletia e le ai ma se au ngā o le peritome po le peritome ina ewa ai le e ma mafa upu wasi I le apostolo kaletia a autou le tu mau le saolotonga o whaasa o loto mai ai outou mai a Keriso e le ila se au ngā o le peritome ma le peritome ina tau lava o tau lava o le whaatua e matuanga lue ai le alofa tausi ai le tasi ava ai le tasi whaaloalo ai le tasi ai outou tutu mau outou sautou tau whetuli le leipo ai ewa whaafela vei ate outou I outou le ana I le uku monu wow hallelujah tu mau ole keyword nga ia ngau tu mau ni ia leni ina ia awane I toe tau fia I tātou I le amon polonga awane I toe tau fia I tātou I mai lei matonga fita ti apu ia tātou tu mau I le saolotonga o whaasaoloto mai ai Keriso ia te tātou ni ia leni wa o lewa tau a mio tonuina I tātou kalatia e kalesia Iesu I Samoa, Australia, New Zealand nei, Amerika, Hawaii, Amerika Samoa, o tau o loo wa tau a mio tonuina I tulafono. Lewa, te tea ese lava o tau ma Keriso, ua pā o tau nei le lofa tunu, a o le anganga pa ia o le atuea, tātou te whaatalitali atua I le whaamoe I le amio tonu, I le mata upu o le whaatotua wai le ila seaunga o le peritome o le peritome I o ia Keriso ai tau lava o le whaatotua matuanga lue I le alofa e wai ngai au mai e le apostolo le alofa e fusi ai mea uma o le alofa le lau alunga I mea uma ni ia leli Mele I o le whamanato le apostolo, wana outou wa, tau whetuli. Kalatia, wana outou tau whetuli le lei. A o ai le ua whaafela vei ate outou. I outou le ana I le ukumo. Ni ia le tu. Awane avea tonga fiti. Awane I avea mai lei al ti apolo. E le tu mau ai tātou li sautonga o whaasaolotoina ai tātou e Keriso. I ia le tua. Whai maila I o whaamanato le apostolo I le kalesia. Kalatia, a wae le mai le na wala awina o taulea. Le na wha ole. I ia le li. E le ole tua. Aolea tonga fiti al ti apolo mai lei al fili sau ale fili au mai mea ele sau mai mea fainga ta e sau e watu mea fainga o fia ia te oi
ne ia mai le ia i tātou mai le sa'olo tonga ua umona wha sa'olo toina i tātou. Pa pele upo al tamalo i le kalesia, o kase ngai o upo al tamalo. E wha wheteina le palunga whalawa i lea, e singa mei titi ai wha whewhete ai. I ia leli, o le aska mai mea wha whewhete tu i to tono le palunga whalawa. Ea, e matua i whewhete atoa i le palunga whalawa. O kai, sika mai mea e sauti apolo e waka, o le ita, o le wha maoni, o le tala pepelo, i ia leli. I ia le tua. Ai le mai le na wala awina o tau le na wha ole kalatia. I ia leli, aone ngalo ia te o tau. E wha wheteina le palunga whalawa o malawa i sina mei titi e wha whewhete ai. I ia leli. Se o le meanga e kui a kwae le fili le meanga ia te oi. E i uan tātou a, e i uan tātou pā uai. E i uan tātou wha le tonu ai pe a le ai se mataala, pe a le ai se tū mau, pe a le ai se i loa lele. O le saolo tonga o wha saolo toina i tātou, o le saolo tonga mai a Yesu. Ke viso whemele o le tala tuspa ia, o te matua wha atua kalatia ia te o tau i la leli. Tau te le loto lawa i se tasimia, a o le na wha a o le na te wha atu waleina o tau e o ailansa. E le wha ailonga ina fo i se tasi, pai wai le ma ngai o le wha malosia le apostolo i le ainga o le atu. Le ainga o le wha atu atu. I ia le li. Manga whai, mai le o tala le apostolo. Palatia, le anga o tele ia. O tele i tala i pe le pertomi. I ia le li, aina ia. Whaasaua ina pea, na ia whaumatia le mea tau suai ai lea, tangata il mata upo sa tauro. Amen. Praise the Lord. Mana el upo le tua mo tātou le Taeao, whaamanatu mo tātou. Salo le toi maus tātou taini. Awana i le la watu mele wha umai tātou Malū tae Faaleagaga. Whai maila i o le tala tuspa ia ina ua au ngani atu le apostolo i le kalesia, kalatia, o lo umanao. O lo umanao. Ia wawai e seina i la tau o e whaanga e tia o tau. O kau kai soti. Me ia leli. Ua wala awina o tau i le saolo tonga ni ia le atu. Al manao le apostolo. Ia wawai e seina tangata ua. Ua whaangai e tia ina o tau. Kama hoi o koe whaavivi i ako oi. Kama hoi o koe sii o irunga. Kama hoi o koe sole Malū anga le ai o ele tupu ngā luenga. Anga le ai o ele uma le ngā luenga. Anga lei oe le toa tele ngā rua. I eleli. E inga ka whape ngā wai wa ai. A o lou manao le ainga o le atua. Ia wawai e seina i la tau i i whaangai e tia o tau. Awane ngalo ia tau wa wala a wina o tau lea i le saolo tonga. Tau lava nei a vea le saolo tonga ma tonga fitalting. A ia o tau au auna le tasi i le alofa. Wow. Amene. Everything is ministry. O le au nanga i lesia uso au auna. O lo servi lalo lesia uso au auna. O lo au nanga i totono le ainga, totono le company, totono lo ainga lau tele, totono lau e kalesia, so se mea te anga iai. Everything is ministry. A le maa ngai o le upo le apostolo. Ia o tau au auna le tasi ile alofa. Mi ia le tua. Ina ia tasi lau tau upu, tasi lau tau manatu. Mi ia le ina ia atoa ile tu la fono malawa. Ile upu e tasi. Mi ia le tua.
Mai leo le apostolo, whamanatu e peo na au mai le tūlafono. Ia alofa atu i le lua te tua oi. Ia peio o e lava iate oi. Amen. Oka se matau tio o le alofa o le tua. Ia le mai la yo tala tuspa ia ai a fai tau te feu tai ma fe ai nai. Ia o tau nei faa umatia o tau iate o tau. Hallelujah. Mea leo te wha malosi atu ai Kalatia o loo manao ia vavai e seina tangata ia e a koe baku mai lei ei oi. Amen. Faise me te wha le tonu oi. Ia le tua o upu manga ngaia uma ma upu wha vii o upu e wha mimita ai tato. Mai leo tala tuspa ia. Ai aune ngalo ia te o tau. E ausoi ua vala au wina o tau le saulotonga. Tau lava ina ni a vea le saulotonga ma tonga fiti al tino. Ai au tau au auna le tasi ile alofu. Ina ia ato atoa le tulafono ma lava i le upu e tasi. Amene. I ia le atua le al tulafono. Wai mana tua le al tulafono. Ia e alofa atu le lua te tua o ia pei o e lava iate oi. Ia le li au le warning la ma le lapata inga le na umai le apostolo. Ai a fai tau te feu tai Kalatia. Ai a fai tau te fe ai nai. Ia o tau ne i faa umatia o tau iate o tau. Ia le li. Apopua ilo le apostolo. Fa manatu le apostolo le Kalesia. Le mea na o ina ai la tau Kalatia. Ia o tau sava vali la le anganga. Ona le faia le o taua. O tu ina nau o le tino. Praise the Lord. E fa le tino lo tato. Lona o inga wale tu mau tato le sautonga mai ake riso Yesu. Ni ia le li. E le sava vali lo i tato le anganga. Fai lo i tato le. Le tu ina nau o le tino. Ni ia le li. Mai lola i o tala la apostolo i le Kalatia, a wao le tino wa tu ina nau le te atu i le anganga. Wa tu ina nau fo i le anganga i te atu le tino. Ua fe te nai fo i ia mea, o le mea lea tau te a. Tau te le fai ai mea tau te loto i ai. Praise the Lord. Amen. Ese le manai o se tangata ia, taitaina le anganga o le tua. E se le manai o se tangata e ola le tulafono le tua. Ia e alofa atu le lua te tua oi e peio o e lava iate oi. Amen. Praise the Lord. Ia. Nawa e mana tua upo le tuspa ia. Wawa i loa tino fo ingal wengal tino. O le mumi lua. Praise the Lord, o le faitaanga, o le amio leanga, o le mata aitu, o le ifo i tupua, o le faitonga fiti whaataula aitu, o le feita ngai, o le femisai, o le losi vale, o le lotoa, o le finau vale, wewe le kele o mea, o le fewaiwaya inga, o masenga, o le mataua, o le fasiota ngata, o le onanga, wewe aia, o le poula. Praise the Lord. Tele o tangata ta te whaalongo e o lawa i tangata o lo ainga. E me se pamon mole ala usunga le whawhenga. Se au mai a se mau o le tuspa ia e. Whamau ni e whai mai e sale inupio. Sale le ava malos. So, ia la whawhenga ko whesili mai a tia. Aua le fesili tangata ia i le atua. Ia ngā la iloa lawa le tangata mea umo lei tuina nau al tino. O le winga al tala, o fe atu i ngai okei, e se lo o lofa i ngai okei ia. Te penga uma tatou, o le tatou tala inga a mata me tono le a inga. O fe atu le iei, o ka se kele o le mau.
Ia leo huka kowo mai I tusinga le apostolo I le kalesi kalatia. O le onanga, o le poula. I ia le. Fai mai lo leo tala le apostolo. Kalatia, o te matuai. Ta'u atu nei mea te autou. Pei ona o fai atu ana mua, ma o atu ia te autou. O e faia mea whapena. E le fai le malo le atua mo lato tofi. Amen. I ia le atua. E se le mangaia o se atalii ma se afafine o le atua. Le whanaua le atua ia. Sava vali la le anganga. Le anga le upu le ale atua na fai ia le apostoli le kalesi. Kalatia. O te matua fai atu ia te autou. A fai tau te sava vali la le anganga. Ona le faia le autou o tu na nau o le tino. I ia leli. A wao le tino o tu ina nau le te atu I le anganga. O tu ina nau atu fo I le anganga. E te atu I le tino. E le se sea la le tala le tusipa ia. Ua fete e nai fo ia mea. E always sai ke el kingo I mea le anganga. Ke e fo I le anganga I mea le tino. Ia leli. Fai mai lo leo tala la apostolo I no whaminatu le kalesia Yesu. O le mea lea tau te lea. Tau te le fai ai mea tau te loto iai. E kalesia. Ai a fai e taitaina o tau e le anganga o le tua. Ua le nofo o tau I tulafonga. Ua I loa tino fo ia. Ngaluenga le tino. Praise the Lord. Amen. E le iloa la le tino. Fai tau mea le anganga. Ai loa le anganga fai tau mea le tino. Vi ia le atua. Amen. Ua I loa tino fo I ngaluenga le tino. O le muni lua. O le faitaanga. O kaske ke leo ngimka upa. O le ami o le anga. O le mata itu. O le ifo itu pua. Praise the Lord. Nkai fo iona. Fa upo le ifo itu pua faaleagaga. Le ase tu pua nai te. Le pupu ngia le leima le matango fio le tu tatou le loa tu ailona. Lona le lei. Le sao tonga wa umona ta pena I ke viso mo I tatou. I ia le. O e faia mio le. O e mata itu. O ko kai o. O le ifo I tupua. O le faitonga fiti whataula itu e wai. Le sao I mala upalu wai. E le afaina la le palu wai fo lele fo sa moa mo mai o tamaiti a le al palu wai le fe mai tonga fiti fa taula itu I ele ia e mana mia le fa sa lo toino I tatou me le mai ngi me uma o le feitanga ele lo pla me la ai kai fo le stanga le stanga o le femisa I ele I o le loto e alanga tutupu le feitanga I ma le femisa o le loto anga muli ngaso o mai fe mai o le losi vali awal lo ke fu ele si me ngalen kupu masinga me ngalen kupu femisa me ngalen tupu feitanga o le losi vale fu o le challenge fu Vaya kulo I kaukalinga lea, vaya kulo I ka vale fowes ko inga. Fai mai lo lai maltala la apostolo. E so o mele losi vale. Male lo toa. O mal lo toa so o male. So o male fina vale. Mea umala ia. Praise the Lord. Le tu poi nei masenga. Tu poi fe vai a inga. Mo o ai to tonu o a inga, mo o ai to tonu o kalesia, mo o ai to tonu o le nuku. To tonu o fale fai ngalua. Le wo o yeile fe vai a inga, ni mataua. Mai oina.
muli mai a 𝗚𝗙𝗙𝗚𝗏𝗡 e losi a tupu loa ma le lotoa tupu ma le finau vale o ia i le fevaevaeaʻiga o ia i le maseiga saulo le o le matau folo mai le lotoa 𝗚𝗙𝗙𝗚 loa praise the Lord e le sesē ala le upu a le atua manino le upu a le atua mo tatou o le onaga o le poula ma mea uma faapena fai mai leo o le apostolo le kalesia kalatia ou te matuaʻi taʻu atu nei mea te outou agaia foʻi ae faisau visi ia tatou iloa tino foʻi galuega le tino lea laua au mai uma le lisi leai ma se me misi mea uma ia e foli totonu o le category lea o le tuʻinanau o le tino tuʻinanau o mata ma le faalialia vale o lenei olaga amene o le ala toʻaiga tuʻinanau e kolu a category e folai kokonu mea ia tuʻinanau o le tino tuʻinanau o mata ma le faalialia vale o lenei olaga praise the Lord mai leo tala tamalo apostolo Paulo o te mua i taʻu atu nei mea te outou kalatia pei ona ua fai atu ana moana moala ma o auina ai outou o e faia mea faapena e le fai le mālō le atua mo latou tofi ai lou tofi nei mai mau ai lo tatou manuia nei mai mau le manuia ua uma ona tapena e le atua ana mua ai li faavaina le ilolaga o le mālō o le atua amen e ia lea e fai mai lo leo le apostolo le kalesia a o le fua o le agaga le alofa o le olioli le filemu o le onosaʻi matalofa o le aga lelei o kaoi le saua i ma le igoa o aga lelei agalofa praise the Lord au lelei ma le amio o kaokai o le faamaoni so le fua na o le agaga o le aga Malū o le lega o ia papea le o tala le apostolo Paulo kalesia e lē faatulafonoina mea faapena amen peia le atua o o ia keriso ua faasatauroina i latou le tino maona mana maona tuʻinanau ia o le lisi galega mai a le apostolo ia laua lou faasatauro e malialosa lou faasatauro e mike lou faasatauro e aga lelei faasatauro e karafoe aisea le aga o le ua iā te i tatou le afua o le agaga ae mua mai a le alofa agalofa mua mai a la saʻo ai le atinuu aga love anga good ia le ali o le fua o le agaga o le alofa o le olioli o le filemu wow ono saʻi kasi le me ese le magaia a o ke me luka ai le valaauina ma le tatou fola ono saʻi mata alofa magaia ia o le aumaiga le apostolo fua o le agaga o ese mai le mata aitu a ia mata alofa ia le atua aga lelei faamaoni aga Malū praise the Lord ma le lega o ia i la iskelu ai ke gofogofo a faa alaia te oe le filemu o le ali lei totonu ia te oe le olioli o le ali o le ia te oe le onosaʻi tatou te a onosaʻia ai pe a o le keimea lukaluka ai tatou folo pe a o le taimea lea e le Malū ai le sanu e le koʻa ai le kai aia faasusulu atu lea matalofa faasusulu atu lea le aga lelei faasusulu atu lea le faamaoni ua o lesi e ika loa keʻi aua le lelei le faigalugaluega ia lele
e mai lo leo tala la apostol a oe o ia keris ua faasatauaina i latou le tino maona mana maona tuina nau tole pe ua ova e tatou taimia ia ngā so stangata e mata alofa o kai mako e shine mai lea le mata ngofia o le atua le faatusa e fōlinga i le atua pai mole mole me haka ko fōlinga au le lei ma le lale leika a mai lo leo tala le tamalo kala tia a fai o tatou wola i le ngana ia tatou sava vali fo i le ngana awane a vea i tatou ma e mita mita vali awane i felu ia awane i felosia ia le mele o ia ele ia le ke ia o lu ia lesi lesia ele ia vai ko fetau i mai ia le kalesia awane i felu ia awane i felosia au foi ke lu ia au na le tua amen ia po ka ko foi fai fe au foi ke lu ia ka ngako le kalesia praise the Lord ai aua ngai a bea i tātou mai mita vali i eletu ai fa uma upo la apostol awane i fai ngad wenga fe wa i ko lima ri kanti amen we vai se me fa pega manga ia se me ai ia la upo tamalo iau tautu mau le saʻolotoga ua faasaʻoloto mai ai outou e kevisu ina neʻi avea lea togafiti ina neʻi avea le mai lei e taofia mai ai outou lea e amu o le pologa amen praise the Lord magaia le kakou galulua e kogo le galuega a le atua auagi o kakou faia mea ma le mitamita vali auagi i alualu elu ia se vaai lai ai le launga le faifeau la ke faasaʻoa i le asosa kasi gai kule luʻi ai e lesi kerisiano e vaai aku loa le i le faamalosi ale mai le saʻo le mea la sesē le mea la e launga mai ai le faifeau la fe luʻi ai amen ia le atua paalogo o foi le auauna le atua ua sauseisi launga faalogo koe le saʻo lang faalogo ia le ai me le fai mai fu o le nganga o le fi le mu o le ono sa ia le o le anga le lei o le anga Malū ma le ngā o ia me le kako wo lu ia lesi au una lesi lesi kerisiano amen awane ia a vea i tātou mai mita vali awane i felu iai awane ia felosia praise the Lord sa fia ula vali fia ula vali se le kalesia ave i fafo ango fafo i lo ai kako ke le nganga le manga o mia le au mai totomo le faoltanga praise the Lord mai ole purpose kong wanga wala winga i tātou ya kuloa ngai o so manga yo u fafinge le aingo le tol ni Taeao o le upo to ia tia awangi ka ko ngau le pule la alfaifea ia le o le mea o umona ona vala a wina ia le tol tangata o le tu porque le yo le pule la alaifa foi o ka ke o fa o ngai ka ko ula val au mai nganga i to tono o fa o tanga fa o laina tangata mo le Malū le tu ia le wal ngai vai kau man ngai vai kai so le pe wo fi ngau nga kai dum wal pule la amen al ke le kai pe foi la ngai 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚅 tatou iai o au wala so taʻiga ua au mai e le atua au faaogā foʻi e le tiʻapolo ma mai lei ua faaogā e le tiʻapolo e faima togafiti ua lē faaogā la kiliva le upu a le atua a le ua faaogā ia e luʻi ai e lesilesi amen praise the Lord
Aua ka ko ke ngau pule la alfefe au. Ke leo pule la alai fa foi o. Ka ko woi au mai nganga I totonu. Fa o laina tangata. That is our purpose. Even us pastors, le upo toye cha. Ka ko wo. That is the great commission of Jesus Christ. Go, go, go. Ia muto watu e whai nuku malawa masoo. Ma papa ti so atu ia te ila tolu swafol tamau. Le alu, male nganga pa ia. A whai lau tātou wolo I le nganga. Ia tātou sava vali fo I le nganga. Amen. E o whai mai ia kako sava vali le nganga, koe sava vali tino. Hallelujah. E whamangele tua se ainga. Awani a vea I tātou mai mita vali. Lua mea ngai o mai ale apostolo. E a vea I tātou mai mita vali. Ingo wa e kango lu I le siuso au au. Ingo wa e loko le anga fua le whaunga ingo le stangata. I eleli, sa ili oi le tua. Tā pena oi. I eleli. Le ase meo wanga le leia tua I le tua ia te oi. Whailina. I eleli. Awaka ko ke whakai kai fua I mea lai whai ai le tua le pālangi e whaolainga I pālangi. Whai ai le tua le tangata uli e whaolaina le tangata uli. Whai ai le tua le Samoa e whaolaina ai le Samoa. Amen. Sa ili le tua. Amen. Whaalango taita inga le ngang paia. Tātou te maua I lea. Fua le ngang. Wā le ise fua mai o tātou. Yo mai mau a koa al kako kau mawhai le kako kau mawhai. I ele ali. Pea I tātou mtangata e fia I le upo le atua. Pea I tātou mawhanau e nau le upo le atua. Aia. E whemea tala Yesu. E loa o tau le lalang. O uso o moni o tau. I ele ali. Melio tala Yesu. A whai tau te tū mau I la mtau. O uso o moni o tau. E loa fo I o tau lea. E loa fo I o tau ele. Mea moni. E tu sa o loto fo I o tau lea. Ele upu moni. I ele ali. O le matango fia na o ke riso lea na. Wha sa o loto ina I tātou. Amene sa o awa umalkani. Ia e sala fo le ia maanga ia le upu le atua. Ma leo tala tangata leo paulo le kalesia ingo tusi le kalesia Roma. O le to yaisea whaasala ye o yake riso. Lewa e talia Yesu lo ainga. Lewa e whaanofo tupu Yesu I lo loto malo finangana. O e le sava vali la le tino. Lewa I le maanga ia upo tamalong kuse le kalesia Roma. O le to yaisea whaasala ye o yake riso. O e le sava vali la le tino. Ai sava vali la le anganga. Amen. Ma leo tala tamaloa. Roma a waolea. O le tūla fono a le anganga. O le ola wa yake riso Yesu. Lewa tu sau noa. Lewa tu sau noa mai le ia te mato. Nai le tūla fono a le angasala ma le oti. Amen. Tātou uma o talia Yesu e whai mali ima whaola I o tātou tangata. Lewa tā ua I tātou o e le sava vali la le tino. Ai sava vali la le anganga. Le angal tūla fono le anganga. O le waola yake riso Yesu. O le wa whaataitai a Yesu. Amen. O le wa ave atolo na ola mo ke riso. Le alawhai mai e tala le apostolo. O e wa tu usau noa mai. Nai le tūla fono le angasala ma le oti. Haftai le tua. Awina mailo na alu. Ina ia awane I whano I tātou. Whai meleo tala tangata o pēteu. A wao le fina ngalo leo le tua. O la o tau a mio le lei. Ia whaalolongo ai e vale lea. Ia whaalolongo ai tangata o le pouliuli. Whaapeio o taua. Whaasaolo toina o tau. Awane I whai le saolo tonga maufi ufi o lea. O le loto leanga. A ia whaapei o tau au auna le tua. That is the will of God. Your character, your attitude, whemea, e whaalolongo ai e vale lea, o e o le pou liuli, ai pei o toa e saoloto. Tanga lewa umang wha saoloto ina I tātou. Amen. Lewa umang na, tuu saoloto I tātou e keriso, ina nei,
fai le saʻolotoga maufiufi o mea leaga uma lava aia faapei tatou au auna Keriso au auna le atua leaga o ia leu tatou mau ai lea o ia leu tatou mau ai le faamalosi ma le taʻitaʻiga ma le lototeli leu tatou a faatuatua ia te ia aia ia le ali ia le atua ia tatou faaitete ia le ali nei avea le tatou a saʻolotoga ma me tausuai ai e ua vai ia le atua fai faalelei saʻolotoga kerisiago fai faalelei saʻolotoga ua tuusaʻoloto ai tatou i Keriso ngai fai mai ai tala le apostolo nei avea la outou saʻolotoga ma mea e tausuai mai ai le lalolagi ia te outou i gisi upu faigofie haleluia amene pei o upu al tamāloa o Isaia mai le tala Isaia ua ia uluga le agaga o le alii auā ua faauina o Ieova e tālaʻi le tala lelei e ua tigaina ua ia auina mai aʻu ea e fusifusi e loto momomo e tālaʻi lea saʻolotoga i le tafeaga ma le matuā tatalaina o e ua fusifusia. So we have a purpose e iai lo tatou faamoemoe le ua ia te i tatou le agaga o le alii le agaga o Ieova le ua faauina ai tatou e Ieova e tālaʻi le tala lelei e ua tigaina ua ia auina mai foʻi tatou ea tatou te fusifusi e loto momomo ma tālaʻi la le saʻolotoga leu fasaʻolotoina ai tatou ia i latou o loo i le poliu ia i latou o loo savavali le tino ma le matuā tatalaina o e ua fusifusia i le amo o le pologa amene ia o tatou Malū Taeao faaleagaga na nei aso alofa mai le alii i ia le atua ina ia aua nei avea le saʻolotoga ma mai lei ma togafiti a le tiʻapulu praise the Lord faamanuia tele le atua so tatou ai e leanga lelei o le atua tale tulasuma lua le tatou aunaga ia huli taʻitasi tamai afiu suga faafegaiga ai maino i mamau ala ia auā foʻi se tausiga o le auli ae manuia tele le feagai ai matiu te mafai o lenei aso alofagia e le atua tatou uma iai leaga lelei o le atua aua nei galo ia te ua uma ona tuusaʻoloto i tatou e Keriso Iesu na ua ia malumaloina le misiona na fio mai ia faamanuia tele le atua i sio tatou aiga faafetai foʻi ai latou uma sheaina le tatou pokala faamanuia se tagata shea le upu a le atua o le upu ua faasaʻolotoina ai tatou faafetai tele tamā lenei taeao faamanuia e loo aiga faamanuia le tino Keriso alofa le atua i auaunaga o loo toe o lenei aso ia i louaga lelei auauna tino Keriso feagai ai ma lavasiga o lenei aso mai se foʻi o galuega ia vaelo tutusa so matou manuia lou filemu leoleuina ai i matou ma ia faatamao aigaina pea i matou i lau upu le atua faamalosia ai matou ma faatumauina i matou i le saʻolotoga ua uma ona e faasaʻolotoina ai matou faamanuia i loo aiga faamanuia le tamā lenā faamanuia le tinā lenā uso matua faafine i le alii maua sa matou ai matou te tamomoʻe ai mo o e malou finagalo ina ia fua tele mai matou e fai ma viiga o lau afia. To God be the glory forever and ever. Amen. Ia o tatou pokalame lana nei aso mai al tatou ai mainu so mai leo tatou pokalame mai Melbourne Australia sunga le faifeau ia te fau ia faamanuia tele le tua lenei taeao alofa mai le tua wa foi ni fofuanga o toi nei aso nisi tulangi le au a matalia foi le nei vai aso ia iai leanga le leio le tua ia te uma lava a mea te nei o lau tua wauna Pastor Mike alofa tele mo le ainga o le fatua tua soifua mai a manuia.
Where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢𝚘, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚢𝚘 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.